I Contá Gavis for Gad Mila Fight go Park Farnell and so le clear the Clay Canish na Globe sa Rada de Vanach Jun Thailand o Horkig gonna dún buine on V agus tá hachla gin Divan so Park Farnell and Nova agus Condout Clay Canish na Globe sa Rod Shincher the Caruna gun over yo agus Manish na Mon o Horkig is in a tachu bio on a fech on a car Tusen lei and so Park Farnell agus Shinning Clay sa Rod idir Vanach agus Cameron son na sluite takesteach o Jun Thailand agus o hún buine on V agus muidir fad súlis an gléis an so mounted to Marnie Brennan is varde to héna súlis an gléis han na canélacha masara han báisteach tusna chile le tamlína nuas Tom Kínta súlis Marcus agus mar honnig muid an chaiblan siad na furna seo san na cluí lechanis chama an buig Contálinn sin an aimid Colin chun na gaiileh le coolín amháin agus a rís feice muid bua ítach an sin don búine in leat na rahalín sin cool agus trí coolín nach siúd agus is Kínta feice muid neart spirit an neart sprag agus luas an immertin chama Well, scéalt sa múil ag an dáir an so Jun Thailand agus ó dún bhuine agus dyn mi sin a phlé am cinnte a réhan chléach tá snómid leis na fórne agus a snómid le Jun Thailand for an Michael O'Connor agus ahrú a bhain ahrú déanach sa bhar an so agus tag an Georgia Gould isteach sa chuine tag an tíisteach an áit Aisling Lee las mud is sin ha Christine Keohane Cuiv O'Callaghan agus Aideen Lynch an lína le chúil agus O'Callaghan go háirthe befer súil les láthar máha sin isteach a drón na tusa Nicole Quinn din mi sin a phlé gan bhuiil ach istig Selina Lantasach Aoife Keating Orla Finn agus Saibh O'Leary Aoife Keating captain na fórne ach Orla Finn an nach chutúrach ar fad gan dat aithne ag mórchuid a chur sin ó Éireann Chorcaí Maid le dún bhuine mar se agus furan Brendan Quinn ní léon ahrú déanach ótha son mar se sin cúigur déag amníochrann seach na hosaíon Captain na fórne Annie Moffat iwwer seachtar a drom siúd agus sa son a Laura Hurt Dee Blaney agus Julie Kavanagh be gan na chuileann idir an Bertson agus Quinn agus Coppathorne ó Jun Thailand Maid leis an tosa a ríist an Lína Lantasach neart contúirt an son ach míle iwwer a hénéag agus Vicky Wall an Bertsa anna ecálach do furan na míle coppla bliana nuas Well, mar chiimiid an so osar ar fuin cheartam rá banna Ardain na siúl timppel agus sa snómid a bhar a beidir díúisteach a reintas na himráí so agus Annie Moffat iwwer seach captain hún buine. Well an cheanarí sin Marcus agus is cínta bé an dúchlan rempiíá le cínta go na himráí so i dena na rudí bonus go mar luú na cníidecha began in sláin capar tús máach ar leis agus cínta go sin anige. Ante le furan Jun Thailand agus iwwer hocht Nicole Quinn a Laura Hurt Dobson. Well, níl áras faoi Laura Park an chud ceanachta a tastal an sin chumá clifa crú ach an aimid Colin an sin sa clifa lechanis agus cínte neart spirit le feic líntaí agus chomáile sin Shelman Lear donna kickan amach fíorthábhachtach. Bún buine an Lantasach mar se iwwer a ceartha Vicky Wall fuair si héan a héan an lá fiéire agus a ríspec tréan hasbántas tá sáhhééis sin inmh. Well an Seán Marcus immartá feice na gimmert le conda na mí sá immer conda chomá agus a rís an láidreacht taice an fisiciúlacht is sé mar lán hosún sin is sprucht an scothíonn sin lán ábalta na coolla hoigeil an bhfuil a tábhachtaí ní immer Harbh Santachaí bei sin an immer i ficamá san áid chearta gan am cheart chomá. Agus faoéire mar se Orla Finn iwwer a ceardéag de Jun Thailand Radam All-Star a chábhíle sa séideag há sé bhain ile ar an buitice ach nar bhráile ceann inmh. Well níl an áras faoi agus ahar leihíonn sin deireadh sé banteach leis an bhuiir an chomá leis a bhuiir an banaisteachta go leor taithí a ggóir le gimmertán go leor spiridín si chalí na hosaí amach gimmert luúchláisiachta ach go dena sá ibrann sin ar bord peile agus caafar ab muidir súla tuspántas mór waithí an Marcus a ríist. Well, cíimiid an dáir agus an focail scoir ag an dáir agus istóch an dáir na súil go mór leis an gluthesa agus a bhar a beidir agus muid a dridim midró an cahabhaisteach céastáil a taine thucaigh amach an gluthesa
Well, tá ceappa céine chu coolín atarban sin sa deire ceapan gur fuair an maithan sin le má Colin as chun na gaiileh sa glyfa lechanas bhí anmhúin sin na ceantáile le coolín amháin. Bhí nervhís beidir ag túsa chlyfa ach tháinig tríd leis a bísa sin ciúranna an bhráin na núidir rob sin seachas ag dúna báinine. Well, nósig an aimse Brendan Rice and son Owen Dún sé siúd réiteir an léinmh. Agus fechan timppla a dúna cinnte goil chuigar déobh an taobh againn agus dúna amach go bhfuil. Mar se agus a rís chun na bhehrúdíh gur gurm de gná bhíon ar an dáir an sach. Dún bhine ón bhí a cahabh buí agus speisiad a gimmartó Jasca Clé sa chéad leasá mar se ciúntáile ar núnsaí luag go má. Agus bhí maidin deas a chóhanna gine an soham le ar maidin na chan bháisteach treis bheith titim le tamlína nuas. Jenny Murphy a chursan Harnash sé dro an tunna dí Georgia Gould a rís de hosnaíon na neomh in náit Aisling Lee. Murphy a casta siar agus an táile brasásta Shelbh Mad ar an Leroyd agus an si trasna fin in is a fechan cincín le stig agus a duchaigh an council chuithe bhfuil ní dhéanamh mar gar amach go deas an sanna go Rachel McDermott. McDermott a fechan cincín agus pasláimhe. Is Steve Blaney passa le stig go fin agus passa leis chuithe. Go deas agus inis ceann ísio leisteach. Squechan son of Fiona O'Neill, a dro Vicky Wall a Hagant agus gan dá fágan si agus O'Neill a chursan trasna a dro Thompson buirteige Thompson a casa pasláimh amach a dro Melia amach a rísúthe son a dro Hackett. O'Neill a chursan trasna Shuchwin Thompson counts a hegadas a cé rís na Caníalcha Harveh Schlein agus sin dinta gadas agus a rís de bhar another chuig a bhaim Murmson son ná an cóimitir O'Neill, Wall agus Thompson. Gan áras Marcus agus mar recamúidin sin trúr imí stean sin lína an thosaíach tá an leor spáis ó grohann sin ag dún báin agus bé ar chuntáilinn sin ag sinna gear síos mar tuann se anbhunta seróg leis méid spáis dá le himar take. Tús má mar se bhún bhuaine. An chubsan bunathe néide go dó. Carcáil san Bob O'Keefe bhí híos leis sin níos fin a sin buirteige cadíine sí leis seo a sí lán de ruair a sí lán de scill agus an pass an aimse agus Shuchwin O'Leary a casa jab má dintan sanna an ná chulaí Emma O'Byrne a sé fósa com mar se Murphy leis an iirecht agus an ceanson mithe ar slé agus ní raibh sé sin ar fóríil ní dáilmas an go méid kicktá de chuig an neidir dánig den éigen trasna sin. So have order. Se feic muid an blachta an sin sa mar sin kiccearach chuig a bhééis an. Agus cínte sórthús an sin ag dún báin an sin agus a ríist ceantálaigh ar an chéad scórálaach an cóirmate bhí an fiúlas na cosantóir go dún báine anhhacha má. Nicole Quinn mar se treo lé as chur amachcha. Rein spáis an son ag a fé a thurn nach ar deire chun sin ceantan siardro Lorraine Capathorn. An son leis an getó agus féhéar a há an council mithe ar sléas ar fóríil agus an chéad cheann mar se ar fóríil do chiantáile. Se agus cosintán daingan an sin a ríist feicimid na himráid Picassos immer an duine rá na mí an sin a ggéire gomach siad Picassos go sciúpa agus gan an tús láidir sin a thuirtrób. Agus dechar a bhí ar cnílacha tá sleann mar sin má tá immer tarbh daingan agus iad sníomte seachna na chéile tá sé fíorheachar an sin sebh an iirte áil. Kickamach mar se Alison O'Sullivan agus ar deire ar riadh an council na gháit agus tinta go maithe Annie Moffat captain na fórne. Ar Barker an son pass sin nasógadí Emma Duggan agus Emma Duggan a chur ísio le dro Melia crumma agus chuomh Callahan na tach trasnar agus foul. So dinta go maithe bhhain in ar a bhogann siad an chaidson with an non-dina heimsú. Feicimid sang sa dream an sin tucaí agus an fel dintach is dói a bog banisteir sin ó molla sin a duine a bhád amach agus a gar agus stig an cúil. Banisteir sinna cúil beidir a bháile. Peisceil a seo chuin a rístiad agus le cuais na bróig a drocheann an son agus mar se ceann ar fóríil den chéadú an neomh Dee Blaney. Agus cín sin margus nuair táid a feiceil an líthúirt a gceamach de sean sin an tactic atá ag dún búine tá sé de ggéire go mé an líthúirt imíisteach spás a gurthú agus duine cinnte teachtar an gúil an na gúnaí. Sin George Savoyden son bhí si dúir gin council chur amach a dro Murphy is stoileach ní rairigh lé a chaimsú.
Sir Desha Shukwin Wall, Shin past das, a draw Thompson, a pointe, Hanahan, a kiss of Chlesa, Harnash, a draw Vicky Ball, Wall, a Ryan Sposhike. After another Bahar Fada, Identicogs, and Spossacro, who droch here of the wall. Agus beidir an spectaceocht an sinna a teachta seaar an dá chlíhan léi chomá go bhí neart láideocht ag an sinna agus neartta goil trí a láir ach is cínta béis gur bheith sábhailte leis na kickan atá acha má tá seansaí an atóga go mééis siad a tapúna deisina sin. Go aige Aisling Judge an Orson Fé a thurnach siú. Agus fé díreach meach lé a chuidir Béhín Hickey agus Fiona O'Neill chuidir stop lé. A thurn mar se, Sástin Council na hágan te fiirde agus Christine Keohana hógaige. Agus thurn Ashlat. Agus Keohana ríist de fechan chun cín. Agus anna chaid curtha san te bhíonach beidir Súile Nummerca ó Orla Finnanson. Lína le tóca mar se agus a ríist. Lína lánta sach bún bhuaine I gimmert ó scóra chéile córic agus an lábhan uachtar a háilte go Gadisa Peisle Thompson a brisin na caide Emma O'Brien dinta go maithaice. An si leis an dúláán a bhí rimpe agus dhéan Emma O'Brien go maithe Norson. Ní an áras faoi Marcus tá an an eiceil an sin an simitá choléimar líirde a gáil síar líirde internet cínta go si den aní fica suasach tá fisiciúla a banda se glyfa chumá agus bhí muidir bhrá leis an chnílacha beidir bheith ní fleoch sláin is cínta goil obair chrúig geisin sin go háidir na cosantóirí chun seilm na líirde áil rás a ríist. Cíimiid an son an seoir do món cainte bhún bhóine Brendan Quinn an banistóir Paul Sweeney, Clean O'Doherty, Gary Byrne, Breach Thompson agus Cathal Brady am an physiotherapy agus a hebh Seantáile ag an dá Michael O'Connor mar banistóir agus Siobhan Núnáin, Ger Finn, Eugene O'Callaghan, Chris Cronin, Dr. Pádraig McGillicuddy agus Derek Carol Nehan mar physiotherapy hácha son Wall. So muile cháin gur bhí Aideen Lynch a hátar tair de sin fell láthair agus Shukwin Wall a ríis a Dírig Macht lé agus a crumma peocann sin council suas agus sun fightige agus í crumma agus kickisteach a bheith an sá Howláin. Agus Cuiv O'Callaghan a stóil maithe sínteach cínte Vicky Wall contúrach éanúir a hain sin caid. Se cínte agus feicim muidir ríis go leor an léir scireach an sin ach chaanarách amán ile sama a dúrhan kickisteach leis it's cínte gur si gur an bhirte go bhúis den chéileach ní ecinn gur mór an denta mícheart an sin ag Aideen Lynch agus Cuiv O'Callaghan a bhí a déna cosanteánach. Is cínte luas a chlifa níos de gur go mé on gortú chuir seach a réon imráta si gur go mé an panel omlánach an sin agus iad an antóirt faoi. Go ddíireach bhí si dicrumma ní roiid a gáid agus bhí tach le chéile cinnte timpis níos mó éan eile stóir bhí an. Éisce le kick séir a bheith ann agus Aoife Thompson a thógaige agus sin chuirteach ché mé a bhaide agus don go méid go bhacha sí Emma Duggan séir Tracy McCarthy an Lán Cooley the Kintáilí Gershín Council amach go rééisúnta chuiriste agus Shukwin Gold agus well hí fuair sí súg sa bhrám an son ní dóilm go bhacan réitóiré áfa go bhharach is cinnte gur duine fáil ar Georgia Gould an son. Is mar sin a chuine séiríach arás sin immer is cínte dún báin a ríiste an ansaí agus ní len stoppa an módíireach an ústeach a gúnaí an líordáir chuirte agus takeíocht an gúil an a ríist. Shukwin Duggan Bart is an anger! Oh, le héad de shriach! Ach a ríist an pass son ó Dee Blaney ón chic séir. Ach an son an chríoch ó Duggan nadathe go húntaach ar fadacha. Cool ionintach Marcus agus chamarrá an luas leis chumá Frena sí suas, daimse sí an sprach agus críochnaí an sin go slachtar sa chúl. I ríist nuair muidir caint faoi cúd an lé an sin cúlíntaach an túsach ar leis agus béis dacuin ceann sin a bhla. Well a ríist an pass ó Dee Blaney ón kick séir son. Fiona O'Neill a má ó scóir a chéile cóir, thug sí sort lappa den líróid, pass beag cliste a dro Emma Duggan a bhí a rithon gúil an féin mar a bhí mar a caint féin í slúthe te sin a hasníomtha dhéanamh de hir agus an son críoch ó Emma Duggan úntaach ar fad. Ach ní an áras faoin nuair tá muid a caint ar an sin Marcus ar an luas atá leis a glyfa
tá sé anseller an sin go dúnbáine tá plánach le golará an sin cínta an mótíoch an úsa deacha agus tá an chu deachreachtaí ceantála déile sin. Líisisteach an san Saibh O'Leary. Council Boate ag Emma O'Byrne an Lá Cholaí agus ríis tá farspur de chear a faointe cortha na mí. Is beisiad brasásta lei sin. Bhí Blaney a fecha chun cín Emma Duggan. Báidecha sin hanahin agus seochuin Fiona O'Neill dinta go maithacha Join Tevlin agus rís pasile Allin O'Neill gudí Duggan a Megan Torra Kenner an Ganta she did Mr. Harvard an North selection get dóga. Well the stoilm mar cecho comport agus bhí leis an nasóg tamlín ó hin nach leis an ruúr fad a bheith dinta ce lagíireacht ar deire ríist farne sin dún boine takathe dún boine an tosa gimmer gomá an take gimmer gomá choma an Council Garhamachacha agus inis seo hiad lán de ré Goody Thompson sean imar Lár Park Julie Kavanagh agus son Brunta in the cuine. Some boite mar seige Aoife Keating captain na fórna ciúin a bhóhan Godisa Chaston Hurt Ellen Murphy nach le Chaston Hurt in isio ríist Pasella i Joe Murphy I crumma Davin Hickey agus Annie Moffat I górla lena chéile Céra chuhe a chardera passan so Chaston Lorraine Capathorn Ryan Spáisice tugann si an pass live agus seochuin fin agus well Ní churann fin na cínson amú sin é chéadúir dúine eiscint os córna cuailí agus puinte aimse heice agus é sin dinta go deasacha I raimsiú. An puinte agus pasínta chuirteag Saibh O'Leary chumá fáhannig sin spás chuir fuair si daimsí Lorraine Capathorn an sin agus le orla fin an sin Marek mu genta go churcií ríis a ríistelle a tachtan sin ar an gúil ar an tíbiste agus an cruine sa feiceáil scór anha agus cóimar smáin sin ó chutála chumá. Go daon denneomat so chléthe go dtí gur a bhéin scóra go ríis chafa anna chréidúinte fád a thuirt de hacathe chun buine agus go daon an tíotha siad a gimmert sa tosathe mar ní léanad first a taachtamach an Council tóca go tappaig agus sneamnathe leis tígan socha Saibh O'Leary O'Leary dinmisteach ar bhaide tarngécha goirgs an son Tá sé bartas an angacha chun a dóg séite bhfuil sé scríl leis tá Brendan Rice an réitóir a scríle leis an cúl son Real montáiste baite agus Saibh O'Leary. An chúlaigh Saibh O'Leary. Honnig muid an pásach sí seagóir le fin ach an seanis brenn muid an láideach a bhíocha agus an muoín an sin a ghulchan tosa bhí orla fin tíhirirte an sin a chuine séirí hain haring siar an líirte an talla agus an rud a súntasí faoi chumá beidir beganí go muoín fáteach le scóir tuiste nimid an sin an rud a smúth a gent sin le scóir le chuir Dreamer team. Well has de tachtarí seochuin fin leis an eso fin! Oh, le héad a Haváil an son Alison O'Sullivan a coolú siar agus a son gur éirigh le chun an leine chuir leis agus beleor son ag mad amach go minic cinnú na cínson a sleanú isteach ach ní dhéana an orsa agus seochuin Nicole Quinn agus seochuin ciúntáile ríist ardú man na feite ciúntáile ó fuaidir an puinte san orla fin gáinómata ag seochuin fin a ríist Rachel McDermott a dear stop a chuir le fin Chaston Hurt to draw a Hearn Faye a Hearn and counts on Boiltice Héana dó feite ag ciúntáile le trí nómata nuas. Se freigur an bháhhaún sin agus caparach má beidir beganí go nervhí tata seach an chuid go nimir sé dún báin an sinna tarint ar an líhaidir an tíblin beidirach. Is cínte tá táú an sin nach chuil an darna chuúla míiste cúlín ítach scóir sin agus Faye a Hearn ag obair go cruúmarchas a húsnach lifa agus a fála tarint sin. Go dain an trust nó an eistear sod a ciúntáile idir a gluthe canis na hhéann sa chráid seoisireach bliain ó hin agus seohiad th neisiirí se gluthe canis na hhéann sa chráid idir bheannach chaileidir an nurig le cháfuinte gona nebh mar ó bhleach lí a chaisiad th neis i grád níos síse agus cadé mar thuspántas le ceann nómata nuas bhíidir héana héan le gan éon scóir taobhír a cha héana trí feite go agus snem puintis déanaí anhar fad agus le Saibh O'Leary chumá is dó an muoine atá seasamach gomsan seo goil sin an tuairt faoin sin Fachdaoine cant na leabhar star faoi Cap Contália nó Brúna Bóney agus cínta feicean muid bhd starúlos ar ggóir tharlú an seáneo.
Well, níl le tastáil in isio chun bhuine ach rudí hocrú sios bhfuil deis eile scór an son tá agus sin scór an lé ó Orla fin. Tuiscin ar fad fin scile an galínsa ach sin scór den Scott. Agus is cínte agus an síl éasca sin alínta tá aice chomála líhar do char an trasnán. Is dói an rud a smó faoin sin tá muid a feiceáil Orla fin is fáil scór Saibh O'Leary fé a hern. Tá sé go má nachhuiil siad a bratha neombacha ar Orla fin ach nuair a hastíonn siad tá sí an chun cúna thuirteach an scóráil. Well, le héad a hachtaníir ó Chiúntáile. Ní go rád ar mohas an chluithe nechar ach treis héna héna scuile isteach sin bháil in isise chur an council isteach. Isteach go dtí Thompson go into grasp an council a chur a drá Hackett a sé fós a coile Thompson inis I dírig Emma Duggan a réimsú ach ní bheith sin an pass as far agus ar deire Georgia Gould ná an council nach lean amach se chuin Gould a ríist into grasp an son le Tracy McCarthy an lá cholaí. Níl an bhantáiste a Gimmerton son. Is dinta go húntaach ar fada an Dave Howell a fé a hern. Bevan Hickey a dírig stop a chur léach. Níl airig léach. Trocheann an son I dírig Orla fin a réimsú ach. I heb dún buine a bhar a cad gur gád a bhíon just rudí a hocrú sios agus beidir. Just an nálach lecha beidir mar héna cahar géilte coil le chuig nómatanos. Well sinna go tíreach agus is dói leis an mrú atá orthann sin tá sí tríos teachtasteánaí scéireáil chéile. Nuair a dúsa siad an spás bhí níos mó is rí rá achan sin leis an líhar de chuir iste. Nuair tá sé daingan mar sin an sort immerte heastaí an bhaid Contáile. So mátá siad an scapa maith ríist agus farsingach na parca úsáid ceoch sé an bhantáiste go dún bráin a ríist. Agus rí simúla gáin sí chéad chúpla neomat nar bhí gaiirí chó masan leo. Héna hen fight go pointe ó Aoife Thompson agus báid ó Emma Duggan. Bhí na líróidí dulaisteach lua bhíidir íseal. Bhí sort agsúil de gceist leis an ruthar ón trúr istigh chomá. Ach le tamlína nuas an líróidí begáinín scuilte ar nos an council ceann mór grí ard isteach an order Fiona O'Neill agus ní bheith sin an sort líróid hábhathe peisce le bháil a ghlacha an council agus tócacha leis an gitóg agus bhfuil sin go díreach cad a bhí a testáilthe. Ní leatreach á pointe a chuéis héna cethir géilte ceanna ní ceann le tamlína nuas. Se agus scór táhaach an sin óna kickaní séra cai siad cíntiú faoi sin agus santa go maith Vicky Wall an sin le chur leis. Nicole Quinn. Dí halbhú dintar sin ag siúchuin Duggan inis. Duggan a trá le dúirsí passway dro wall tá trasnar sin á Gould agus ar Derry ionidir go díal ar fad. Ach a stáilm Davy Crumman son a stáilm gur bhí Emma Duggan a bhí a crum agus tháinig broig trasnarthe bí é Dean Lynch a bhí ciúntach. Ceap gur bhí agus a ríist an sima mar dúirpute chulahanna ggéireáil síar líor dánach is cinnte go mí lethach an sinna mí sehan agus neart misisnach le feiceil an sin an na himráí logatá a bhalaiste go cruúin sin an líortaíach seansarí sé dún búine. Council naim sé Aoife Thompson agus ní letar in iseach pointe bháin. Agus an darna scór an sin ag Aoife Thompson ceanháin an Immert ceanháin an sin an kick séir agus táhaach an sin feicimid leis an mearna tá an chuid Immert spregula tá an agus go leorlór glúiseachtaí an ach níl mór an atrab a churbe ó hebh glúiseachtaí de ó hebh luaiste tá siad tharbh cover mar éan. And Murphy and son took pass with Joe Emma O'Brien. So Dara O'Brien. George Lane Council in the halt. Georgia Gould a Hurson Trasach dinta go húntaach her father Emma Duggan for she boyd amach as she go mahanan an ober chruigi in a choma. Blaney leis an gig séir agus Dara wall agus Sinead Hackett hunter ní go dúig ar chéile Lane Coppathorne inis. Ein spáisice Elaine Doyle a dírig tach trasnar agus idir Doyle agus Bevan Hickey dairig lo an council na háit. Julie Kavanagh fucking na dígacha agus siúchuin Orla fin le stigde tá Jenny Murphy a si dinristeach ar bhaid a Saibh O'Leary an chomach cadíana si tóga si báidí héanaí dhénig sa bháilt an sonige Alison O'Sullivan sa bháid in níorbéin íirecht a bar riamh Orla fin agus bhí bert le stigde Saibh O'Leary agus Jenny Murphy go háirithe. A sé fóstans áfach Keating ar deire tugann si fin scores chuthair fórílacha ach Orla fin an son a bhair a thug si fin a scór hain ach bhí bert leis stigde. Sean díhealbh an sin an líróid fáteach an sin tríimse agus an sin a chola seala sin líróid mar dúirtú gan an íireachtas ar ach Saibh O'Leary sin a scréchir an tíbheile an chúil agus í ré leis an gic a hóigeáil. Beidir gomach sin an fiú an líróid ar trastan an sin na daranna úsáid ach an sin an darna híiread chur a fóríla agus gan tádas an sin go Contáile.
Claire Barker go maithe son an ceann chuir dé an gic amach ach seo chuin orla fin a ríist. Bhí mó scór Rachel McDermott de hir agus chó contúrach Fé Ahern an níisiil iad a dírig finnach I'm sure ríist níis a finna díúisteach ar bhaid a hálíirí na tánta a chanúrsa tógann si a scór héin an cecht fálmach is dócha agus héna cuaig an isise ciúntáile. Cínte agus simil go má ríis margus bednach an ilan chéna a ríis te bhí an gur sé tíochtta seo mar bhacht daoine caint faoin scon an beidir Groundhog Day gur sé dhéana sa bhfuil duine mar ríis an uair seo Hara Trastan agus scórtáta ciúntáile mar go leor glúisteach ar grothach cá siad cínte faoin na scórannaí mar tar bagart sin le Vicky Wall agus Aoife Thompson ar an tíbheile. Len rion de Bill Murray fós leisce a fanamid dún buine an sa hí is fóin agus dinta go maiid Dee Blaney a ríist an ceann a gháil don gicamach ó Alison O'Sullivan Mília isise trá le cuiomh Callan an dírigaí stop dinta go maithe go Callan ach Mília fós an broige chuir leis an ceann agus O'Neill a chaim siú O'Neill dinta go maithe cá luasacha casan si din tíocht son an ceann chuisteach a tro Hackett cad a thláigan sa Hackett a crumar dinach Fowler Hackett dinach dar leis an réitóir agus ní ó hásta nechar há sinnéad Hackett ach an kick séir brunta. Spéidir gur sé súil le cárta cínta eiceánach a ríis margus feicimúid leis an módíirichan sin tá na chalíneas chundaí chá chuntarteach sin ar an líhirte seach go sciúpaíonn sin tá si de riachtar an ggólan agus an rud is smútha an fisiciúlacht an láideach sin le feiceánta. Sin dinta bra compórda ar fád a Aoife Thompson 3 pointe níise sin in óácín ó kickan na séir agus ceanna bháin ó nimmert a ríis bra contúr Fiona O'Neill, Vicky Wall agus Aoife Thompson an trúr son is stig de hún móine i de cruú tribláide lína láthúil ciúntáile. Agus Shelvan líhir de fátar a ríiste an tíblin an teag ciúntáile agus cafarrá beidir an líhir began in sciúach an 3 uair go an líhir Jamie Machar a glíán sin. Anna buthe lechanis na hair an Aoife Thompson pushi sé pointe Kerry Keane ó chican na séir agus sort macha saoil don taspánta son godísa an jobh tá cheann ó chic séir ceann an émart agus ina chuine son leis an nasóg Ellen Murphy a ríist. Céad le má fihinneomata mar sin immerhan sa thugann na Bart Farnell agus cluthe bráscailte. Agus go hálan margus a eicealtán muoíonn sinnig na himar i gáilchan tosa tíirt faoin na scóranna níos de fearramach ó cáilóir le fin cáil Saibh O'Leary Cama i aimsú. Tá chula thosair agus an daoine leir páirce sásta na scóranna hóigeal agus tá sé sinna seasaló. Captain na fórna Annie Moffat a casanis cúna bh gáilte go Claire Barker sin pastasanis Hackett agus há spás ag Hackett há Georgia Gould a meach le dírigaí stop agus sin si jab maithan son Hackett mar se leis an iirecht a chaméal a bhaide agus Aisling Judge bra compórdach agus well in do chéir de garta dus a bóireach an son ceann scuilte agus ní raibh Dee Blaney an an ceann na ceann agus go tebhlína mar se tóca go tappa ag Fé Ahern. Anna rúthar ar fad an sa úntach ar fad ó Jenny Murphy. Pass is stig i dro fin Ilan Céanna Torra de Fruil mar hon Counson nadhéice thug sé 3 eistrithe bhaire ón Ilan son nach ar deire an báid a feitice. Well a ríis gan an cant an chéad ceanna all an darna ceann for sé cúlin as an siú ceann níonna sé butan a bhuifin gúil ach brean seo a ríist an pass láimh ítach bhí chuirta seán agus cáimeadrá leis an neartán Jenny Murphy chuine si go cínta le Shelvan líirte fiuc sí má orla fin ní ra tada in áir bhí Annie Moffat teach siar an sin a ggéar cosan sianna ach an luas atá anagus an có-imirta ceantáile tá se le feiceil ar an tíbheile go dún báine ach an darna cúlanis fáte agus tiltte acha. Simúla róhin an úr Derek go raibh beidir cóirí ceiste maidir le dún buin a chuidir Vicky Wall siar san na láir chuirt agus há rud céanna tarla an sa agus Vicky Wall a maith láir chuirt bhuaig sin ceann níis se chuin O'Neill agus Thompson a níis. Thompson a Iligéir rimpe an son agus go dainth Christine Keohane rimpe chomá mar se chun sí an ceann siar i dro Fiona O'Neill ach na takeíocht wathe níis fechann sí chun cín an takeíocht san feite ó Emma Duggan chur an ceann trasna agus well Cad é mar scór cuis na broig níor mé cheart an éair a cén ceann a gháilteach dinta go slachfar a fadice. Scóráil agus tháinig buid coolínta chuir me Duggan chomání slúchas a chlifa ach an stílatá chuirh sé immer sacr a gcuoine goid chomá an scélatá ceann agus chomála sin is tócha an rud is áir faoi ag amnúir tá freigur tastal an na scórnaí maice tá fáte an tíbheile se táhachtach. Vicky Wall an ceann buirtice agus sí trá le
a sí fósamach le níos leis an gitóg. Agus is stigad méal bhaide a ríist. Aisling Judge fé ró le tamlína nuas cín dain séireach a méal bhaide ach fé ró dinta go maithaice. Se crogacht le feiceáil le an sin cínta le tíocht amá sin líhairt agus líhairt beganín scíireach rinne sí go má cínta gur selam líhairt a gceart agus gur chuine sí an líhairt ina clíomhach an sin. Son Vicky a dtíirgin council na raim siú agus bhfuil troch rascairt an son de Rain Coppathorn. Agus cór leiise chuirthe sin an son na stóm go bheith. Chint híos fóin agus gan dá tastóga bheith siúráilta agus stúa das takeisteach an sahainneomh. Agus í cúpla fuair a gine sa bríomh chathair ach sé níarn gúil sé teach ní sé cho fuair sa bhí péisce le. Fósta tachtan sahainneomh. Léthe canis na glub sa rád síintear gan nát carhrú na gan ó bhuió agus Manchester na mó na chuma. Bheith sé sin tachuin bio taréis an gluthe saach gan dát ní bheith sé ar an idirlín. Begur mechgadíon telefís. So bheith sé sin ar TG cethir taréis an gluthe sa Macdara a bheith go bhór damta. Chosúta an scéal bhfuil Lorraine goil sin na cheart a ríist. Agus well is muid a tríd mit dro le hama cíimiid an son. Beag na dá bhainisteoir i món cainte ag an bhfuil agus a bhair a ceir faointe atra túsúntaach ó dún bhuine chuig ceir faointe chun cí níos siad ceir faointe taobh hir. So cha an dá bhainisteoir cadíad na tachtartaí nó cadíad na sprucanna bheith siad a féchant ar a glehamma. Well is cíntainir tá gan fi ceantáilíonn sin tá sé gaibrú th bar an sin gúilt goil tús an clíhan ar chléas ar dhéis agus a peochamán sin seachascáil tríd a láir chuilt de fannacht ar an rá híocht amá. Go dún bhaine bháil an gában sin gáil arás chun rud a bhí atála ag túsach lefa an spás a úsáid an riocht an sin ar an gúlan agus an pas láimhe sin a thuirt sciupaí. Droch díireacht an son agus Tevlín a bheith ann mar se agus Rachel McDermott a thógaigh an council. McDermott mar se agus a bhadró chúngan son agus garhamach ag Georgia Gould. Agus féolar sin agus kicks a bheith ann de. Agus í a fechan trastan a chuirtú léana timppel agus ar fáil bhfuil Parnash lé. An raibh sí ó chóngrach bhí. Agus, well, troch fotún an son. Vicky Wall a chursan trastan al ghurt. Ceann cliste I dro O'Neill. Láh sa ghraim an son ar O'Neill ach fós crumann sí agus thoisí mac lé an scór sa tiltice máchain sí agus háise feitice. Líon dát ná go bhór sí sung sa ghraim ó Christine Keohane ach lean siarthe an ceann san tiltice. Fócinn agus lethar a talach am agus beidir na himmorid thuirt samach faoi sin ile samar tugu buntas Jim mar Yalgar an lábhar an dreamach is cíntin sin chur thar an trastan go slachtarach agus an pointin sin a seasa. Trí pointe after mar seas mud a drid me dro le hama an bhuine a ríist. Seo chuin Julie Kavanagh leis an pass agus a ríist iad a díirigh an ceann i gimmart atarach ceann scuilte sin trí chin inis garhamach ag Aisling Judge sa bhaide de siúntáile. Sa stócha bheith Brendan Quinn banisteoir chun bhuine fechint ar na statisticí ag le hama fecha séir sin is se trí chin a méal a bhaide gan éon scór feitigan trí pointe adran ag le hama orla fin. Pass das tucahhuiiche agus seo chuin Jenny Murphy denna isteach ar bhaide omcha céim na béidir a sí fósta trolé McDermott tak trasnar agus ar deire ceann san buailte a get captéan na fáinne Aoife Keating. An scórin sin fáteach, chunig muidin sin an luas a bhí ggóir le fin sin a tachtamá marcas an líhairt ítach sin chuir isteach na cúlathe a chunig muidin sin a rís Jenny Murphy leis an láidir sin a trábhach an tosa an líhairt de sciorhain sin pici suas agus a Aoife Keating an cheanairt mar chaptin tucha agus thar trastan críocht agus leachtaraice. Cosbar ceir faoin deachtar a rís Sinead Hackett go dún bhuine choirthe na mí a gcuine choirthe chorpaí sa brád idir bheanach. Go Jackson son aige Murphy sleamthe leistigh McDermott fan sí leis an tascás a chóir amachaice Tá Murphy fósamach lé a ríist a dúirigh Finn a chaimsú Finn inis roinnt spáisice ó scór machad Finn na casa a ríist a fechan cín leis an SO agus Finn a tuairt fé scórach an council chortha ar fórílacha
Ach níl áras faoi fíor chuntar sem chumar agus lámar seo chamámargus nétarrá go bhfuil sean an le berte choir mar tá cosanta an tosaréile chu contarteach céna leihí má ansiad an spás go háid saibh agus chomáile sin féarthna tá duna sár ibrenne tá scór amháin fáteach tá obair na gapal denteach sa géad le. Dro kickamach an son garhamach aige Aoife Keating. Keating a churson Harnash Joe Murphy. Agus bhfuil drochceann an son na stáilm agus well, deirg le Keating Council raim siú agus tuc sé sin trasna an bhaide agus deire Crumman Elaine Doyle an lachúlí lár le dún bhuaine agus seo chuin Blaney inis Blaney an chur an Council isteach sa spás a Deireadh Shelley Mealy raim siú agus dinta go díal ar fad an son aige Mealy inis Count Ishel, Count Contora, Thompson agus Emma Duggan fósta Trowelé Myrene Lawn Council na chur a dro and Ian Cursi the dro seo chuin wall a dir shadow bhaide an Council Bart is an angle ag a wall Cadé mar chluithe ní letar ríiseach an 10 pointe bháin a Harish O'Neill wall agus Thompson éonúir chain an trús an Leroyd Huck Contour geist. Tá chuirte Marcus agus tháinig muid an obair chrúin sin an a cosantóirí lug a chríochnaí an scóir sin amach agus cínte le Vicky Wall sin ní rá éon botún dentaice timppla sin ag Aisling George atá tar éis cúpla sáil maith dhéana ach ní rá seansar bit tucha sin a immert stochreitin sin ódún búine taachtamá leis an gosan sin agus beidir 8 na 9 imrá an úsáid san úiseacht sin. Díreach smaoigh siar Cup an Neomatin bhíog nar a bhaide ag Aoife Keating a chana obair ó Claire Barker stig sa chuine agus an son hánadar amach agus pasan Dee Blaney mar hampla agus deir an son idir Shelley Mealy agus Emma Duggan Deireadh Lawn Council a chur stachadró Vicky Wall agus Cadé mar chríoch uithe sin níos puinte ataragus muid a dréide madró le hama Ceann chur stachar Dro Thompson Ceann Glick Ishel stachadró Fiona O'Neill scóhí spásacha a hasí sásta ghlacha leis an puinte stáilm ar feadh second an son a bhair ceapas go nimach sí lé ach bhí sí sásta ghlacha leis an puinte ceap me gur cúlan sin gur sé súla cúlan sin héanaach is cínte críochnaí thar san aice bhí Aisling George san ceart ó ditteach an Leroyd sin ach níor hit sí agus an sin feicimid covermanéis ach a léad go chéad lean sin Marcus immert spragúil agus go lóla muisina ó chean na páirce hipcé mar an Leroyd tuis de tuairt faoi. Cháchlathe gin an sodíh nó vertíG Karen Council nidirín agus an ceanna níag san gandát beo an deile fís seo chluithe canis na glob idirmhánach Cadé mar chléidir chorathe na mí agus chorathe chorcaí agus rá an son níos slua ciúntáile bhíidir a gluthe canis na glob sa ráid seoise an amsam níon caitas chaileidir ún buine na chuine san bhuaidir sa rád seoisteach a 2015 so nachtaí ag an dá ar an so a bheith a gluthaí canis agus anna bhliain anna chupla bliain imirthe ag an dá club Feall agus deisiamháin eile béidir ag dún bhuaine rimis le hama scór a cháilte agus mechan cín tucha go tapaic ag a Vicky Wall cá raibh sé seo bhfuil gar hamach agus déanta go dá sa stig an son agus is stáilm muid a dréide madró le hama an beag mór an am eile fáca agus go dain sinna go né an nadóg mé an hútar méthe well fémar bhí ag tús chéad le hamidir chó scóra well analyse that Cadé mar chluithe an dá ar an na mechan cín ag puintí agsúla réaltain chéad le de chiantáile an cailín son orla fin Cadé mar chéad le bhfuil sin ach Vicky Wall an baide son a fuairsaí dúna madró an chéad deir an chéad le a thugann muid ar chó scór a bhaire de léirmheas go díosa ar an gluthe son anna chéad le. Well, níl an áras faoi Marcus a ggóil an dáir an seo tá siad chum ó héobh scórnate ach ó héobh na contartí amháin an lo agus ó héobh na rudaí tá siad aníana tá siad tharbh chum chumá. An rud a súntaí atá seasamá i lár páirce ní eicim gohfuil an buntaiste ag fuair an bháin thar an eile mar tá líhairt a gáil thar lár páirce díorcha seach na tosaitheoirí an rud céanna le cinntáile tháinig muid an sin an misneach bheacha tá sé tuairt sprág a gcóp nuair eicinn siad an sin ghfuil siad an tuairt faoin gúil tuairt faoin na cúlaní tá na scórnaí teach go frúiseach agus níl na atíos le feiceáil an. Well, duine míid an chéad le phlé garting an cúpla neomach ach an scór le hama mar se ciúntáile 2-7 dún buine 2-7 Raimid mar se go dtí scór na bliana. Tá sé ná mar ríist do chúl na bliana
Dó yes, do chúl around Tá cúig cain díogáin sa béil agus san amáint. Táir híomh idirlí an TG Car agus cad a bhóta. Le road Kailte an Lanford ní Lanford sa Brick Welsh. A sé chun éthart Stati Bennett. Cool ag Bennett! Agus sin cool do chwete eile fuitig Shane Bennett of Florida. Every inch of skin's got a scar. I guess you got everything now. Every inch of space. Achans agus Niall Buckley annachid éireann Shelleve Telikige Buckley stachan a tasa fighting Zanish against Dempsey. Dulles stachan zone chúlig tasha took a fer chúl agus bhí sanna gestige ard chúl gadó. That reminds me. Every inch of road's got a sign. Every boy uses the same line. Just one the talon or the red drove in it because he watches Michael Breen. Top Breen got a road Paul Lewis like a shot of Shendere Gana. Force the Garrett Reach. Counter drug of that clear. Sore goal. Hey, Michael Breen. Drop one of them that clear. He rushed to the goal bar. Turn the speakers up till they break. Cause every time you smile it's a fake. Stop pretending you got everything. I need it. I want it. Shahun Kiri Grishnish on Ruhardient to get Clifford. Had Lushach agus pass on and hop at Clifford and Fichman bout the saw. Fichman Clifford I create no the hall and Achan Lergus again Vachale. Well, Allah has the Ragro, Kiri Everin, Kayama Chinara, August Lena Ketogan Shen Jirakas Jackson Linton. Count all in their fab courage and son. Oxford Dane Sharon son on mine Sheila. Sir Shanoon and Yinshia Shingadil are fab. Shachwin O'Leary Dinish to Harvard. O'Leary Bartison Ango. I guess Sive O'Leary. Achan pass on O'Sir Shanoon and Gloater fab. Vishishin Eamtoch are fab. Bugshid on Lear Road Cockloppy or some rare for his spawn noon and Lesh and Lear Road Chin. Leave your car in the middle of the road. This happy family with everything now. Naftas ar nóí bhí go héanta go maith and sin pass má Shanser Hull Moran O'Connor Moran cool the wheel agus Baser go bin Bullamara fuck the wicket. Bullamara fuck the guy agus a reached Andy Moore McCall counts again five garage Stephenson Liam said the women Norby Shane Enright agus a hen Shane Enright me a hen to come out and never on it is in my house it's still shit I couldn't live without. Well, Shinagui Marshall, Tegedy, TGCar.ie, so the mind, M. Shane Bennett, and David Dempsey, new O. Michael Breen. Agus o have na pelle down son a reach Tegedy, TGCar.ie, on the vote a Chahav, Agus Fiachra Clifford, Sive O'Leary, new Andy Moore, and it's gone out Sive O'Leary, to also Gora Machan Sohogan in Yovach, Shade and Shay Rawa, Hog even that and so, Agus Tegedy, TGCar.ie, well, and scored La Hammond, so a Bart File. Bart Parnell gom leis gael gluithe canis na glob sa chráide de bhean ciún táile dó seach dún buine dó seach is cíimiid an son na scór ar fad a tachtan son agus son go bhfuil orla fingrab dó an son sa chéad le mai leis na statisticí ach peisceile duna míad son a phlé inis gan bhfuil Annalise mar se an chéad scór an chléan sa a bhair agus tnocmar an son an sunk sa chrám Georgia Gould a hón felt on Northwood or Honnigan Kedvoide. Well, Shinnig a dear Honnig with an kick her Shahan or was a reached Emma Duggan of Elan a love Kuramahan Vishi Rati Go and Chen or Honnig and Lear Jasha Eke, Feckham with an Lehor Dord Kirsta, a Casaman Chen, Feckham with Vishi Chachtan Chen, Feckham with Iverdero Dream and Chen, Agus on cool Inta Creek Necke, Niling Garon Fui, cool Inta Vian, Aka Reach and Balakar Hossi and Glushot Chen, Nagar Tugu kicks here Shahagus.
Hoig sin nuair céime nach ríis búlas a dream agus brúch an tosa í agus is cínte dahar se sin stói an muine agus an sppraag bhíán dún buine ach níle áras faoi le Brendan Rice tá sóir job gentegur an glyfa a ríis tá sé Jackar rudí eiceil tá sé níos éascainear tá camera agus tá an brethna ríiste ach níle áras faoi leis an gúla tá takeán tá caiide an na gúil do chuirte Marcus. Níon dá nechar fé sin nach gan dá ciúntáile hánaidir th neisbí puinte ag orla fin go luúin ní an baide san agus an son an baide ó Saibh-O'Leary. Se agus cosan John bhá denteag dún buine camúráta si de seanach an uair sin ar an tíomh mí ceartan sin a bhí imó burn scuil sí steachíonn sin ach an pásíntaach a bhí chuirta sean seo tá sé dochhuiirtin ar bhainmúán le a feiceáil Saibh-O'Leary críochnú agus an luas an ládrocht agus an rud is táhachttaí leis an muoine natá gceist sin Harbh táhaach Marcus ar lámar seo ghfuil na ceanirí sin na seasa suas. Fich chosásas bhí Saibh-O'Leary chun éh ná bechach gan dat chuig cinntáilech an cían son is dhéanamh go díal ar fad agus ach an son tháinig dún buine th neis ach an son orla fin a ríist an cailín sa baide eile fáite. Well seo imar eile tá duna an difrite glyfa Jenny Murphy an sin agus feicimidí bhí siad treann sin contasta go leir ach pás láimh ionintach tucha de ní orna orla fan éon watain faoin sin le Ilan cinál géir mar lumaid sin an Ilan géir faoi chríeice sa géad le ach an rud is táhachtaí faoin sin leis an gúil críochnaí tá an muoinn sin le feiciáán a críochnaí was comás coolin atá ach tá freigra a teachtar ísir an tíbhar an fáca dún buine. Well has Santi take go Parnell Park and so hinneomh agus dahanna dubs a chahabh again son nach no an baide san orla fin an tarna baide go sin agus ríiste cinntáile shrabhad ar leo ach annach sé dún de chortha na mí dún buine baide ó Vicky Wall. Se bhfuil an lírid chuirteag Aoife Thompson an sin sciúrann sé trasnan sin ach mar eicimúid an seo go Vicky Wall bhí si go láidrún sin le gáil tríd díoch an spocan sin agus an rud is súntaí faoi sin nuair eicimúid an lírid beganín sciúach bhí an tála an sin go hit an lírid i gceart bhí si san áit ceart agus is cínte an chur láran sin denta agus an tús leis a glyfa ach i dul seag le hama tá 2 tiltte an dáran an sin agus Harbh chorm rób. Ní leon dáta nechar fé sin 2 8 buinte déag ar 8 scór déag faightan sa Borg Farnell agus well an babas an bra teteolaí agus tastáil ar lá mar hagan is banna ordain play leo an son agus well reint an slú a géiste chlógus na chodéalacha méach an cuppa cafi nó téáilt agus is stáilm gur bína bheith siúla go héin is mar inis níos déanaí náidirnig í deirú cearún na gan nó bhíog in a manistan na mó nó chorcaig chluthe canis na glob síseach be sinna tá chuig bheith go féchan na cear ach amit chun brise beag tap gáin sa cuppa té agus cafi DE ar an bert. Be mit ar neis i gan cuppa neomant.
Tommy, you're getting slow. Am international sa Bart Farnell hasúlim go raibh glibh cupán tain ó capi a ghailtí féin. Agus mar bhí rá an san níos luha an gluithe sa bio ar Nidirlín ach tar éis an chluithe sa cai se bh Nidirlín a gágant agus machlibh go dtí an telefíse gur chluithe canis na glob sa grád sínseireach ach ag an buinte sa ha mí de fnacht leis an tarna le agus Lewis an son an fersa lár Brendan Rice a bhhaire. Is chluithe bra oscailte lán de Lewis lán de scéil agus á jab má dinteige trí chéile sa chéad troch an neomad. Tá cínta agus an rud is cínta faoin leis na himmorí fátá seansa an sin an spáúis an ní clifa salacha tá na chorbe tá na himmorí gimmert a go cruúan sin tá si de gola seach go chula chaiblann tá le feiceán ach puchta dí ní muidir feiceil mór an cártaíú éon chártaíán nó mór an stoppa an sin leis a glyfa tá Lewis leis a glyfa agus a rís bhí muidir rágáin nach nílacha began ín sláán an níl sin a chur seachar na himmorí tá si de úsáid chula físa an fácha acha agus isúla leis an darna lehanna agus tús maithacha a ríist. Look mar an son banisteoir Chiantáile níos luithe sin banisteoir Pún Buine Brendan Quinn an son le na rám a gailin. Agus is tócha heh an chéad leis an bhráile dún Buine agus le Brendan Quinn go lenach an lethar raig a bheith tamlí eile bhór ar héna héan sa chopla neoma Derrickson ach anna chéad lethar fad for lína lántasach Pún Buine héana sé as an dó seachta fuarder for lína lántasach Chiantáile dó cuaig as an dó seachta fuarder siúd. Cadé mar hospántas ón dá lína lántasach agus seochuin Jenny Murphy a bhí lán de risi chéad le an chuiblint idirí héin agus a léon dáil agus seochuin a rístiad. Churn sin pasan lasmach a sí tacht a ríist seochuin Murphy den misteach ar bhaid ar deir leis an gitóga. Agíirecht an son agus Alison O'Sullivan ar deire an an count an churadró Bavin Hickey. Agus fé mar a bhí a gcuint sa chéad le coppla uair de dún bhuain a chuidir drochín isteach a lábha Aisling Judge sa bhaide do Chiantáile. Garhamach ag an lá chulaí Tracy McCarthy an son. Sin Scián Howell dinta go deasa go Georgia Gould ach sin hacha a clílé or le fin go deas an son curtha drasha dro Lorraine Coppathorne. Agus an son leis an nasógin si íirecht an count san a hóis ach si íirecht Aoife Keating a chaim siú Aoife Keating a fuair. Stan an puinte bháin sa chéad leis an le captain Chiantáile. San ní roid fós ag Chiantáile agus Aideen Lynch a mecht le. Shelley Mealy dírig stoppa chur léach ar deire. Has Claire Barker agus dinta go maith ag Barker. Se chuin a ríistí inis leis an nasóg agus mar in na brog sé sin amachta ar deire dinan agus inis seo spás ag a Julie Kavanagh. Kavanagh fechan chun cíach nílach duine bháin istíigh ach sí sin Fiona O'Neill agus well bhí si a mohos cór Christine Keohane ach scior an count an muthe an neoma cinúnach. Sean smuoine ceartach an sin an líróid chuirse agus a ríist feicean míid an sin leis an túsatá le ggéire dal a dro na gúil an sin a cínte faoin géad scór. An chéad scór thbh táhaach an seo an éan a Rósán agus a teachtamán sin leis an spirit a céanna a ríist a darna le. Right, got Dorna reached
Buirtecha agus a Trowley, real an vantáiste Feitecha. An Glick an son of Joe Murphy, Murphy, a Machter Yesh, a Machter Clay, agus Fós, a Machley. There in Laura, agus the Deerigan counts in Rod, agus well in Sheercht of a Glick, Road Glick. Agus don't go in it in Sheercht and counts in a hog, and Tapwig. And Captain Annie Moffat, agus Nero Hoss on Slulish and Gounson. Nero Carava. Counts a Hegadas. And Shachuina reached it, Shelly Amelia. Amelia Fechan Keen. And Sposh and Ishiga Thompson, because Thompson the current passing Traston Gorta, Shachuin and Ish Kavanagh. Kavanagh didn't miss her void. And Council to mind to Arish their 4-8. Chéad cean sa dána le chur fóríach an sin, agus nílach trí cín san omlán agus a rís trí cín ag cintála chumá chamadrán, ní mór an iireachtaí chuthamúachas na glúiseachtaí a lugatá crothaíach marcas. Sin judge sin gicamach son agus í a dírig fé a thar nach aim siúach ní airig le agus deire well anna ober fad son ó Nicole Quinn but she láb leis an Gounson agus go chéine cepa gnuach Sinead Hackett an Leroydson and is siad begáin mí chóirmach leis an Leroydson agus ar ein spáis sin is ag O'Neill a chur I dro Duggan agus an Gounson tóiste go díal fad aige Emma Duggan. Go hálan agus a rís feicean muid an stíl sin aice go cúil agus ráchúil is fáteach í tatan sin an cúlan lán sásta tuairt faoin gicin sin leis an dasog agus críochnainn sin go slachtúirce. Hen fuór dún buine rimis na dó dean chead le níos hendó as a chéile aimse a cut agus freagraig an dí inis Chantáile or le fin a current council trasna go Georgia Gould a hosna gin overnight to Aisling Lee Gould a chursan harnash Clahimaimer heke go Quinn nach I begáin Skeeton son agus right of a bra siúrálta an gaiidecha nor ha Bert mór hímpelart had of a begáin níos tapóla peisce le Seochuin Saib O'Leary a Machley O'Leary's McDermott a díag stop her lé O'Leary fós a Trowley Scior lé agus an puinte son aimse heag Saib O'Leary a héna dó inis aimse go sin as aimí der fós scóir a ríist. Freagar ítach an sin agus an luas sin a rud a súntasaí faoi le chola glúiseachtain ó an dáthíamh tá si de trabhach an tosa leis an sin agus scóirítach le neart misnach ag an sin tuairt faoin scóir chumá. Ríist an dáir an anna hús leis an tarna le a chu it's a gohex cad bhí le ráig Brendan Quinn agus Michael O'Connor ag Lehama tionchar ag an dá lécht son agus an dáir an takeamach agus animart go dtí socha peisce le Nicole Quinn inis na dó go rí séite tóca go tappa ige Quinn cuimh O'Callaghan inis O'Callaghan a dírig Trowley ach an láb Lloyder agus láb ord a tach trastan son aige Emma Duggan Imar fad son of Captain na fórna Annie Moffat agus Moffat a ríiste crumma hí si an eáach sa chéad le son Imar tastan son Hackett a chur an Countíir go dtí Hickey lenis Vicky Wall ha si mothos scór Tracy McCarthy tá si fós amach le McCarthy dírig stop pass live Harnash to draw Vicky Wall a bhile son go crín it in a postí a churíist a bhard an Có-Immert an Norson Fiona O'Neill Harnash go Wall it in a postí. Stochirte Marcus agus a rís golóir gan na glúiste seo tosa leis na cosantóir líhar dínta chuirsteán sin ag Annie Moffat le cínta gur an glúiseachtáin ach le Vicky Wall an sin bhí si a riocht le ar nósa chuir duine beheile fearamachta agus críochnainn sin leis an gitóg ard scóracha. Ard scór cinnte chun níos a féchan ar fé a thurn. Rís scór ha sin dáir an sa ní liad a fágan déanú den nechar taobh ní liad a fágan déanú den nechar stig sa siomrí festas orla fin inis a casa orla fin a tuairt fé scór ceann gaiidir son agus well a méal a bhaid agus deire Elaine Doyle dinta go maith agus mad dom nach chud paci dearn sí le Alison O'Sullivan sa bhaide éidir go in Alison O'Sullivan glecht an gaiid son nach Elaine Doyle níor has to go héanrad an éachar Hogan sa tans agus níos Vicky Wall a Trowley a Tracy McCarthy fachan na taobh
Wall a Curtras na Hosbos in Ishik Sinead Hackett the Turtfest score agus Aimshe ke ach an counts in our father tap o Elaine Doyle and La Haka Lor agus Anna Hoyle ke Melavoide. Arouse and Chen, agus fecin muid an Chen, le sinna Hackett bhí sí fanta annach an Chen bhí sí fanna ar basa. For sí pass ítach ron bhí se bhí Vicky Wall an Chen le cín tú go an pass corán. Beidir go sin an tuairt faoi hain, ach fecin muid dún búine a ríiste teachtar an onsaí a gúsaid chulla imar atá acha an pass amach an tosaí agus Jackar na cosantíir ó chun a Cuntálaí an Chen teachta díra seo mar níl an áras faoi tá spirit an Chen san imirt agus an rud is táhachtaí an níl ceachta go na furnish mar agus a brethir chuna bháin leis na scór na áilmhathe tá chulla go na contoirteach mátá si san áit cheart ag an amcheart tá stel an líhir de tucha bhó. Michael O'Connor and son Banistóir Cúntáile agus well right chaáinte taobh hir agus dún buine tuairtfest scór eile agus bhfuil ceann eile aimse cá ceann mór mílteach ach mór mílteach dheis is ar fóraí. Ní an son le Aoife Thompson bhí si bra crín sa chéad le go dain le trí faointe feitce chá ceann nach séir ach sin é chéad ceann chuir fóraí le sin in Neobastáin. Aisling Judge mar se búil an na caiide agus é sin ceantathe go deas ag a fé a thurn. An son feall ar an níróid ar an dalamh agus Vicky Wall dír gin ceanta a thógan go tappaig. Agus na a chunéh go mecha an deabhar head gáfuointeach an cín ag sí chomas inis fé mar haíon a bhice. Ní fé na hocrú síos agus farspur trí faoint an son na choratra. Is néómat nó mar sin sa chéad le troch ceann an son ó Vicky. Seans ní bhrena sí an oscail sí an sochraí leis an sin is beidir go thuilte began í nó skipin sin níos an mór sin cosisiach trasnar an léróideach. Níl an áras faoin sin sár thospántas tucha an sin sa géad le agus tú star nach chumá. Well, anna dí a tataisteach an sa an beag bert tataisteach duine an dáireann. Agus tataisteach an son de Cúntáile is go bhí sin Georgina Buckley. Bhfuil si sin a tataisteach an áit Ellen Murphy. Agus Murphy a fuair puinte sa chéad le son. Agus stand don bhuaine an son na stoilm fágan na park atá Rachel McDermott. Agus tataisteach an áit siú tá Katie Birmingham. Georgina Buckley is stig i gcóir Cúntáile. Agus Katie Birmingham is stig do chun bhuaine. Aisling Judge bhfuil na caiide agus tú siar dheise dúir se cha sé seo an seach mar a Hackett in ní léine néachar in na tánta scior se bhfuil ar dúis chuint sin count an tras agus ar deire dianta go mbeidh Tracy McCarthy ach a rís dún buine siad an stáilcha Cúntáile agus an cool boire go háire Aisling Judge Tá sí bhéní siúráta leis na kickan amach son. Caha cínta agus má ágtar líhir do láran sin tá dáran an teachta díire sin ach níl náras bhí Aisling Thompson sin fanta lei héanaan sin gan éon den na fearmachar agus bhí fíor chuntuirte chanda ditteach an líhir do bhealh difriúil sin de. Rís fear an blú atá tachta níos ar Cúntáile. Ní liad a fáilte éanú den éair go héasca an son agus trocheann an son ó Georgina Buckley ní teach ar an ghort le cúpla nómat agus í a dírig orla finnach aimsiú ach rís cíimeann an son trúir an son hail áf ó Cúntáile ní gur ó hásta échann siad agus siad gáfuointe de fír. Rís fecha seo bhí neart spáis an son ag Sinead Hackett a meach sin an count an gháilt agus ar deir an lán choulaí Tracy McCarthy na bóchan na caiide. Anna dí eile stig an so Carol Keenan takaisteach a chun bhuaine agus Bevan Hickey mihead an ghort. Mar se an bert ó héamh na lábh deise de Rachel McDermott agus Bevan Hickey ó chun bhuaine an ghort fáca go son. Carol Keenan chun dí is déanaí takaisteach a chun bhuaine curtha na mí. Déhocha go machta sin gamsa inis. Well in adóg séite agus an ráis caithe sin countsa an áir de háláin. Agus bhfuil gortú bhfuil fuile sillan son le Julie Kavanagh. Ach níl an áras faoi an láleach sin an chéad preban léirt tá caite seo clip a Harbh glán atá gceiste gan mór an gona cicin na séan ó feáil denta chorba. An son agus tóca go tappa gin Nicole Quinn. Agus níl na passanna gramú péad nechar Arlo Lahama le Cúntáile níl na passanna céanna gramú agus
chun bhuaine go le fáilte sport beganí níos tapúla agus níos fosta Saibh O'Leary a trá le I díag stop a chur le bhí Katie Birmingham agus deire idir Birmingham agus O'Byrne chuidir stop lei sin Traslan Báid a handain séir fós ann agus deire lei sin so captain na fórna Aoife Keating an tarna scór a sin inniuh agus ní letar an isteach an 10 pointe bháin. Se 3 scór fátain sin ag dún báine a hús an darn le rá scór fáte ceantála agus níl an áras faoimarchas sin an ceanreachtá feiceáil an tháinig muid an sin sa géad le ríist am cinú nach a ríist nar bhí Aoife Keating a Shelman Leirte tá si duna th báin sin na daine is ára fiúcha ag an ámas ára. Hassan chucha trasna do hacad a streanna seoithe mar se Cuivo Callahan a tacht agus O'Leary a chaim siúice O'Leary bechach an cíine. Rís dinta go maithan sanna Katie Birmingham. Chun dain séir fós ann Lorraine Capitán agus níis leis muide sin tá Keating scór feitice couple of second ó hin inis Buckley Harnashidro Capitán agus foul a tacht trasna sin cinnte agus beag deis inis ag ciúntáile. Scór eile gáilt agus cóscór eile bheith an gcuineann sa I Borc Farnell má ghain siad. Níl an áras faoi sí sásta leis an gig séir sin mar bhí balla cosanta tarn sin os a cór maihan sin ar mór an spáis a gáil tríd túrnú cara timpplaíonn sin agus seantain is a ggóir le fin an ceann seo ar trasná. An le fin a fuair hen na trí sa chéad le. An scór feite go dísa a cis a tarna le an ceann an búltice an scór feitice agus inis muid ar chóscór a ríist an sa I Borc Farnell. Se denta go hána ggóir le fin agus mar luúme sin sa chéad le an stíl sin eice gúnaí brenn si chu réchúiseach sin leis bín sin an cinnte faoin na scórnaí leis agus is cinnte go sin na 60 óban sin an go sin anna a chotharmú le kick sé a ríist. Go maithan son go dusach báire ige Vicky Wallach an son cheanna an líráid san muthe an son an tonna daí go chun buine Carol Keenan in chéadú doing ní sinna eiscint san immert agus well ha Bert Sheenton so agus ní réon dát ná go méid chóirléise tá stáil Brendan Rice an adóg séite agus an cartaige agus Nick go dtíoch cé sin son gur Dee Blaney be an Bert ibre hochta stáilm Nicole Quinn ó Chiúntáile agus Dee Blaney agus féidir go gimí de ríis cad a Harlan son bheirt go tacht trasna ar chéile. Se stoi chuid go chúis na brogan sin tuéis teachtasteach is cinnte go an bhirrte go bhí de goisteach go láidir agus ammantaí ní ghirtaítar a rógáin na thu nuair aimíonn tú isteach go láidir an sin is tá bhirrteach a seaasa ríiste ar cosa ach níl an áras faoimarchas tá go leor gan na scileanní pelle á Spáin neoch amach agus an crí atá anta mar imirí níl siad a seaasa siar má ecinn siad go caibhlann seán má ecinn siad go seán dochreidte. Ní ceiste nechar fe sin bhráileo Bána le éireann a bhuachan don bóine bhóidir ceann mar bhí sa rás a rád seoiseach a 2015 agus go dain bhóidir ar nó chocaigh bhóidir ar bhean tríon násan agus le trúr nó 4 an bhirn san fós a gimmert nar bhráileo an tarna ceann a bhuachant agus ciúntáile nach chuine san bhil bhíidir gluthe canis na hhéireann 2010 go hin chaileidir an ceann sa rád seoiseach nar bhráileo ceann a bhuachant Johnson tóca agus Johnson curtha mach agus buirte a get Duggan a mach le héna dó aimsithe an sahinneomh céineomh O'Neill an son of Crumma sunk feitice béidir héisce a Rashidro Duggan inis bechach an cín chatta os a cór amach well an si tréis an spás a bhú de féin aimse a ríistice agus inis O'Neill I dtír an spás a chuúide féin níos leis an getó Cóistice agus chorthaisteach go deasacha an son agus bhfuil an scór san aimsithe well sin scór le dearmh ar lechuis a sí a titim ach fós dairigh le Aoife Thompson an kick a chuirde. Well tá an taspáint a scórna tucha Aoife Thompson in agus dún búine ach caparán sin ní mar mór an spás seice a churbe bheanna siú suas agus an spruchheim seice dochreid sin leis na hiíochtaí atá dhéanacha go háid leis an méid luas tá sa glyfa ní léon thuirse stóir na himróid. Agus rí se bhir stocha sa chéad le go háirthe bhí mar tuairt anna bhla do dún bhhaine agus an trúr istigh agus iad an an líróid a gháilt go tappaigh agus an cóim mar tappaigh ach an son bhíortha bheith fáinach go háirthe Emma Duggan agus í cumad na caide agus í gúiseach sir siar son Fiona O'Neill a tachta gairach bhíortha bheith fáinach an nóir son agus is léir gúla den an dástíle immert.
Rimmer sin Harsin de Bline. Raigla sin nimmer péiscile. Agus well sin Samuel mar Pecha míid a rístern cinna hawl níró hásta néchar. No, tá na himmarí ná nach fécha nach chuir ní rástá siad. Se fecha míid an seo. Beidir Rimmer son na stáilm ach péiscile. Fanna míid le seo mar se agus deis eile mar se beidir mar cháfuinte chun cín. Agus Aoife Thompson leis sin iirecht so agus ceann mór grí eile agus bhfuil sé sin aimsithe kit níl an count ar fórí well is cum peisce a fechmid ar an iirecht so agus rí se ggóheic an chluithe so gan atarach pointer bháin. Beidir ná beag deis gon fecht ar peisce a fanna míid leis sin immert agus an count an chortha trasna agus Vicky Wall dinta go maice. Agus ríist an brútha choirigh imróí na mí imróí dún bhóine ar éon deis an éair de Chiantáile. Níl tuairt irdas óirlachtdóibh. Captéan na fórna Annie Moffat a fecha chun cín a dírig an cheantan a hóis sa choristeach I dro Julie Kavanagh níor éirigh léach ar deire a bhí sin mília sí ha mília trabhalé agus bhil nó omracha céimena. Agus tra má deantaigh Brendan Rice an sin ach mar luam muid chulichin an sin Feicimid gohfuil chola gona breanú go géir an sin mar tá ní mór an atrah chorba agus leis an luas a se glyfa tá sé táhaach mé cinenne cartanta. Well fin trabhalé an Moffat a dírig tach suas le. As a hen job rower station dinta go maithig fin ar deire an council chuirdrá Buckley trabhalé pass churthna sicé agus feall dinta sin ar den éigen graim ar live Buckley agus mar se deis eile de orla fin pointe bháin feitice sa tarna le sóchiigh séir héanna cethir ar fad sa chluithe go díosa. Fin mar se ó sa crú féin. Dína ri mór himplairthe, Saibh O'Leary tuairt Rowadéir Schlé. Fin á bhóla is a tuairt fé scór agus idir na cúlaí gan éon cheist an éair agus cóscóir a ríiste an so Bart Fanel is gan fáca cháineo Matéag. Well níl an áras faoid amach daoine sin na córaneo is clachta maithbach an ó hebh machta deag amach de chuinna scóirní luglan na chéile annach Corman a ríis marcus a chun rud a súnta sé faoin sin le Shelvan Líberte tá muid a feiceáil a ríis tá crinneas fós an leis na himráí Feic muid a Vicky Wall an seo breanna ci chun fada siras táisí bead nach a Laura Parkinis a scuile líróide seach. Puirtí go glan is go díal ar fád istigh an son in méal a bháide agus an son Thompson a chun count an trasta dro O'Neill count sa heag O'Neill agus sí a casa dinta go maithe chu dogan nach aimsú ha cléic is seo ha dasóga is seo a chomáile sin ha Fiona O'Neill is seo daimse sí O'Neill agus Ian O'Neill an chudeile. Well is ítach an deis a ríistán le breanú ar leid go imóirtán an tachtan sin ar a gúil an leis an páisciupi. Ní ra amach if fiú breanú a drón na cúlan sin marcus bhí eice go má cén spruc a bhí a gceisteice agus críochtna an trasanna an sin I déimiich an cín le cúlan amháin. Well, a ríiste ggótheic an dáchlathe bheith an sogan in a Bart Farnell. Go meach daoine tacht agus a súil ort chaidán sa chráid síse agus chun éibh ná bechach há mí tréis Caidán den géad sco a gháit an so I gluthe canis na glob sa chráid idir bhánach chorathe na mí a gine chorathe chorcaí úntach ar fad réalta ó cheann ceann na parke Tracy McCarthy mar lán cholí de Chiantáile gimmart go agus gan dat Nicole Quinn a lá a chuirt stig Aoife Keating Finn agus O'Leary as a dún bhuaine an son chomá echant ar léad Annie Moffat an obair ha dinta sin a lá a chuirt gan dautí Blaney agus Tionchar agus a ríist an trúristig ha mí treis anna hospáanta sáit an so bhhair an dáirin. Tá cínta agus teantanis go mé beidir cúpla ionadaí eile tastal le teachta se beidir duine ón dáirin an sin le cínta mar béon na chostaáil thuirsin sin Tá ahraí a denteach a cínteach le denimid le gáil tá sé táhaach an isc mé luasach go fós an immert agus daine an jobíana. Ríist Míonn tú siagaí chluí le cheannis na hhéir bhí bu rééisúnta first dún buine bhí anna chuiblint ar fad Ciúntáile an gine Mike Cullen
to make Tunker get in there and go so Shuchwin Sive O'Leary didn't mistake her void real montage to Emmert let's get dog agus O'Leary a Hamainson in a posti vi real montage to get ach he bra comport agus Alberton score hogan choma Ínta chalog agus na tuspáintí tá tucaigh Sive O'Leary le minúr Kirky le for an sínseo Kirky tá sé seller Ken fá fuair sin na deisina sin Ken fáil sin mar sprochan sin an chama Dochirtin sin an iirt bhí chur tháinig muid Fiona O'Neill ar híomh amháin agus sin Sive O'Leary an tíomh eile. Sinead Hackett Cownleashel draw Fiona O'Neill has she Fossere has she Londa Lewis or Dinnock Fowlan son Duggan well near Dinnock Dorla and Ray Tor Brennan Rice agus well Derra and Adog Shete is Nero Hassan Echer Fiona O'Neill leis an Guinness annach Peshgala a Reiglish and Emmert Toka Gatapwig it's a rain cup of thorn the Cuntaile Trassan got to reached Mahantuchan Curradro the Negan Curradro comes to him Rory Contourhi in Aaron, Sive O'Leary, Cush the Broig, Deargan counts on a horse, she drove Fea Herna, Garhamach and Orson, I get Carol Keenan, and I guess Dinta Gomahik, I guess Cabra Slacker, and counts on a horse. Kicks on O'Thompson, Irish Cadahar Loiglish and Brab so well, the O'Neill of Nachtlesh, near and Stolen Bay, Christine Kyohan, to be here in Sun Tortarda, Yinshigoman. Ishel O'Copperthorne, Orla Finnanish, Elaine Doyle, Kamad Leha, Vicky Walsh, Ironson, Turkuna, Elaine Doyle, Finn, Fosa Trowale, Fosa Machle, Pass, Tucka Keanish, Agus, I'm Shin, she's Sive O'Leary, Real Montage, her Nashlin, Agus Beg Deshan, so, Ega Orla Finn, score a halt, a Hurrigate Chinkeen, Le Ochnomat Foka. Ilin Dakar Vega on off of a word. Se beganí dachar de charíis camútará an meón atáicinn sin le gáilchan tosa agus bhreana sé má tháinig siad híb modin sin gur Sive O'Leary fanatar bás. Thug Sive O'Leary faoi scóir sin ach is cínta feicimúidin sin an có-immert atá tá se le mollan sin gan dáir an marcas go mín siad a ggéire an timor is fearr feicimá ní eicimúidin tíobh leithlasach sin an tíobh santas a bhín le feiceil beidir glyfi eile tá sé anselar go siad a fic an rá is fearr. Well, you're le Darvan son, ach Derra, Foreel, Marsha, Amid Fos, Fehev, le Fornagan, Raig Chinkeen, agus Shachnomat Focus, Shachun Juliette Cronin, Taptistach, Diction Toile, agus Aoife Keating, Captain na Forne, Fogan na Porca, Shachnomat the Martian Foca, Cuhema Immerhead Keating, Grafwinte, Fighter, and so again Nova Bark Farnell. And token son of Katie Birmingham was fight to Chaos Core Orla Finn, Mission Long Hooley, Emma Byrne, Machine Broiglish and Gownson. Agus a crumma via Lane Doyle, agus I'm Shake, agus a Trowale, agus Duggan and son, then Black Oiler and Gownson, agus Sharkino Dish Force, agus fine. Fechinton son agus Fuin, she Sinead Hackett Hogan and Council. Hackett Marsha Bull in the Cadget. Council Board to Gadasig O'Neill a Fechin Keen. Hung she passing son the Duggan Hernash. A draw O'Neill, Ilan Feargear agus well. Famar via Costa Kiedla, Ashling Judge Savoid Council AK agus Kernchin Council Amach and son. A draw Georgina Buckley. Pass live a Hucheshin Garamach. Hashe Garamach on the over fad Gadiach den Chéad Scott agus Shochwin Dee Blaney Lesson Dee Blaney lesson score Dee Blaney Dunvoine Mehachin Keen net pointe Shane Omat Parker Dochreidin sin agus feicimúid an Tána sa bhíle Harchdal an sin ach Vicky Wall a tíochtach Rúan Leeward sin arás agus an sin Currahart Johnson ag Dee Blaney Imar Laura Parker Tréisio Chorán ach dochreidin sin leis an méid a bhí an Feicimid an méid íireachta bhí dentach, tá mé capagurí Vicky Wall bhí teachta maithan, siúdaí ban the Shell Leeward a ríist. Únta ar fad, seo Vicky Wall íireachta ar scóirha sin an Council Mithe ar Foreel agus well, bhí sé sin arás, is don Julie Kavanagh ó Húnbóine a dhéanann Gadaíocht an Orson score even ó Dee Blaney, but tuair sí 100,000 buchas de Julie Kavanagh socht an Gadaíocht Rimerson.
Se an scór fáteach agus a ríis bhí muid a caiintú na glúiseachtaí an sinna bhí ó grothúacha ach an áard scéalatá le feiceáil an chomá agus an muoinetá ag gimóí hebaice ionadaithe iadnú daoine bhí tosú ar barc an chéadú an chéad núméite tá si de luga tráló. Well, ha Julie Kavanagh treis an chorta hágant in isise agus sa Alison Jones sé tatasteach ach cadé mar siúnchar deireg ar an chluthe de Julie Kavanagh má gairíonn le dún bhóine an chluthe sa bhchant an gadíocht son agus an son an kick ó Dee Blaney. Scór cinúnach Bader, nósing an aimsir, péisce seachhuin Emma Duggan an a bhlacáil ar fadan son. Is time go bheith bí Georgina Buckley bheith híos leis an bhlacáil san péisce, tagann sé macharíos, tá deis sa ag an tonadaí deis ag Alison Jones. Agus an tána bhlacáil dentan sin ag Georgina Buckley. Dochreirt sin Marcus leis a ríist an méid an ráta ibratar siúlacha, obair na gapal dentan mar chosantóirí. Agus an bracáil dentan sin imi síos go híisiil ionintach dehas den sin lein techníci bheici chomá. Well, Bader deis a gin mion chorá bheith gin an sohabhar a maidir le lech na himmartha TG Carr stocha tasnámid le ciúntáile. Cé hat treis seasamh amachtaitse ó hebh ciúntáile inniuh? Well, níl leabhar faoi san ína lán tosaíonn sin a Aoife Keating ó le fin agus Saibh O'Leary an trúir sin a duna obair na gapalán. Chomáile sin Jenny Murphy vís na tosáirí ag aibriú le Aideen Lynch sin agus Cuivo Callahan mar iver sé dochreirt sin sinna ciúntáile. Nolan Johnson Solomon kicks air Brunton son. Well, sin ó hebh ciúntáile de agus a bhhair an son ó hebh don bhuaine de curtha na mí. Is tóch an trúr leis stigh ríise hat rééis seasamh amach ach tá spánta sí maithe les muda san chomá. Cínta agus feiceann muid Emma Duggan an sin sáthas spántí aice chomáile sin Annie Moffat mar chapte na foirne sáir cheannarí sin ach le Thompson Wall agus O'Neill tá trúir sin tar éis an fóda hasanne agus go leor le iarchtaí maithe chuir se. Well, tucha míid ar naisciúil ag an tamlín ó áire agus cíimiid a méid búteúir a gine puinte chun cín go dísa ag curtha na mí don bhuaine. Agus siom freigra éigen with an cúpla neom, peisce le seachún ciúntáile, curtha chorcaí. Dinta go maithan go tróg ag Aideen Lynch. Ísio an son ó Buckley Dirk Finnach aim siúach feire sin. Obair óntach ar fad an son ó Carol Keenan ó tháinig sí sin isteach beidir chuig nómtaí deagha hin. Tá sí treis bheith óntach, tá sí cumad súil ghéir ar Orla Finn. Orla Finn gan dáid sébhán ile air an buirte cile chorcaí agus nár bhráile ceanna bhuachant lena club an sas rád idir bheánach. Ceanna lagíocht an son Aisling Judd sa bhaide de ciúntáile á bhuachant Quinn aimse inise go Quinn a trabha Thompson dig stoppa chuir léach ní rairigh le ha Quinn fós amach den is an council isteach sa spás ach troch ceann Emma Byrne is amach. Agus bhadra uiriste sin an bhlacáil ar fad an son. As ar deire foul an son a tach trasna. A charíist an obair a siúil ó fé a hern an bhlacáil with sin agus ar deire crógach or Lorraine Coppathorne. Ní móna sásta an slúa leis a caffar ámarcas an atmosfér an seán ja. An loch takeíochta tá si de breanúir chula físa gan immerte tá agus is cínta a tuairta mraunas héin chomála Brendan Rice. Emma Duggan míán son le Bader. Ach cinnte ní léon mailí sin éair treis bheits a chluthe sa chluth breá glán agus rí sé ggótheics na cinéalacha dromchla sciúrach an líróid sciúrach ach chluithe lán de scill agus immertard chaidán agus bhfuil omarcha céimean an son feire sin bhí séisiir mór himpelarthe agus beag an rá a bhí a ché ar deire ach fáil ar líróid cinnte agus kickséir a bheith an de chumhúine. Cínta, well níl an áras faoin sin tá chosann sin agri go maith ag dún buine tuigeann siad an seo bhí bua ionintach agus a glyfa leithcheanna tuigeann siad go Sean Thomas tátaí tríniméid fanta an tá siad cúlin amháin chun tasán ní heastóid níos múna sin bhfuil má grúann siad le cúlin amháin a cá siad tholar nonsaí chomá le cíntu nach chus de seasa siúir ar cosantíana caafar onsaí bhean caafar contúirta bheán. Dún bhuine mar se kickséir Brunta cháineomach go lenú mar sin fáca. Má Brian Lorraine Coppathorne ha sí fós bocachan san ha sí fós corteacht ha sí leanúinte raig. Eddie Birmingham leis an pasan drochfas áfach Aideen Lynch gar amach go sin. Nicole Quinn trabha le agus inis Orla Finn. Farce chó daoine á sí inis sa dar le sa cai siad an líróid a cháil chúthe
agus an son an níróid a chuiristeach Beidir a dro Leary Beidir na Keating meacha Bertelisti chomá agus an scirin an Counson ar Darrow Cronin Dálinn scéal ha Dara Tyner treis tachtasteach chomá di chiantáile mar sé sin cúpla nómata hin Truman son Elaine Doyle Laska Bramore took a kid in the right in the straight Shaw Jones and the Alison Jones a crumma I'm Shehe and on the son get Quinn Haslaiva O Quinn Joe Buckley a fech Keen a hand of the Coiler Fadden son agus I'm Sheikh Shelley Melia in Norna me agus in shot Quinn O'Neill Hashi Trishve Hofek Allach a Goni towards Rowa do shoot Templarach and Counson Garhamach No, but this 5 second Martian Faki Kuntal and Fedlo score halt a Hurger co-scored Garhamach and Sonnig and Mahuli Emo Byrne as Cower fight to K O Elaine Doyle Shakuini agus kicks there Brunter Kuntale Deshuanella Tá Burton a swinner and geek in Marcus agus need an hours fui Fecin muid leis an seo, nu mé dimar le gáán agus a lehéid go íireachtaí atá le feiceáilanta leis a dáirean chula feastatá fecin muid burta go le se go crua, burta go le se go láidir. Is tuspáintas iontacha seo ar an bell gailech go fel na man is cínte leis an rád idir bheannach tá go leor crothíonn seo an dáirean seo le feiceáil go mach siad an anbheith an feimús an rád sínsir go áhar sa bheith. Níon dáta necha bheith sin thucamar san go leis an lí treis teachtasteach an áit le réon capatár na thug fós gortathe a cha deis eile cinnte fós seo Quinn Lee ar níráid an céadúir an neomh go dtí Buckley go dtí Quinn hí amach le bháil a chur stop le seo Quinn Lee a ríist in isis lámh Lloyd ar mór himpelir sin caiith siad an countsa a thugann go tappaid agus duine siad Finn aimse acu deis amháin eile ag léach chorcaí ha sí fós amach le Há Elaine Doyle a tach trasnathe há Ellen Fear Gear hasí fós amach le foul cinnte níl an adóg séite so harnas le cúna bh háiltecha ó Aisling Lee harnas ó Aisling Lee dianta go maitheice ó Callahan raimsí ó Callahan seo chuin inis O'Leary i ddírig casa fósa cé O'Leary mach le seo chuin ó Callahan na trá le scurann si aim sin si Finn na crumma foul ar Finn Beidir níor bheith Caha si den éigen nach aim siú, chun sin Counson Shear, I dro O'Callaghan Garhamach, a rís na éidir a dhéit, cadé mar immert. Kevi Hissa sin bin Claire Barker, níor a tastáil ó chiantáil ach deisúáin eile, ach Claire Barker hána si trasna, gearsin í roiid amach agus brise crí de chiantáile, don tarna blian as I céile bhharda, ach cafa anna creadú into hort. Caafar cínta Marcus, bhí sé sin dochreirtin sin mar chríomh trámatú leis a glyfa. Honnig buidin sin, second bhí seanach le gá leis. Bhí go leor imreoí hasamá mar léach an glyfa, go leor imreoí a hasan fód a bhí an go láidir. Ach níl an áras faoi Marcus, Vicky Wall a hasamá sin romsa mar léach an glyfa, agus fecin muidin sin a gimmertig Georgina Buckley an sin le cóbhróní an a léhi. Níl an áras faoi léach na himar a tiltte go maitheice. Imrin si gon chundaí ach nuairtá si gimmert dá club, seasan si an fód agus jeanann si an job. Well, farda seo ha si dul isteach a méil a bhaide agus ha si dul a caint le Aisling Judge an Coolboir agus a stáilm Christine Keohane chomach Vicky Wall cad é mar husbantas agus lena cheartta thuirtí a bhaire sa tarna le ok fu si héna hen sa chéad le fu si puinte sa tarna le ach níos móna san immert le smóda san tionchar a bhí cé ar an gluthe trí chéile. Agus is cínte le imreile a chríosa chomá Marcus sinna rud a smú a hasama ní ra tádaí dúna fórne sin feici míid gur chrú contáilíonn sin an clifa leithcheannis le cúlín amháin búlaíad le cúlín amháin agus is ionintach an tuspáintas og si sin an chaisiú de Harvard Brodúil as cholathirt a bhí dentach an ach is dói nuair heasta sé sa deireann sin bhí an tála le dúnbáinine le coppla rud ach bhí an críonanta bin sin le cínte faoin gostint crua sin agus éire. Well, fire Brendan Quinn and son banistóir na fórne sé boutíí agus creibh chomórtas buinte machaige len na fion na chomá rimersá na fion ó bhlachlí ó bhóthar móbhí creibh chomórtas sem lachlí agus I Lionach ó heb Michael O'Connor chomá banistóir ciúntáile cha sé siúd a bheith brodúil as iirecht ní bháinna himróí an neomh
tacht ar nas blian mar bhí sránaí so ar chréadar créibh chomórtas na hair na nurig sa chráid seoir. Is a bheith ar nas há bhí déag níos déananig go dtíon lánach mór a bhara. Well, níl an áras faoi sin taspáin sé an sppraag a bhí anta sin mar éarna chomá an ceangailt take mar chlár agus is dóí an bród a bhharanta. Tá sé thbheith díach an sin go ceantáile ach mar luame caithear siad sa bheith bródú leis an iireachta chuiste se agus chola físa an taspáintas bhí an. Well, han slua a lurig agus a tresú is an dáir nach gan dát brise críomh ag an de cheantáil in héan bhatha sé sin dóibh. Dún bhóine mar se choirithe na hairann sa chrád idir bheannach na glob le dó trí déag brise crí de cheantáile le dó dhéag. Cad é mar chluithe an sothagainn na Bort Farnell an sothaineomh imleach lia tús splódrach a gin Anna immert ar fad ó dún bhóine choirithe na mí cad é mar bhaid ó Emma dogan a chur tús leis an immert an sa. Níor thug sí aon tan san éair de Aisling Judge sa bhaide ach an son tháinig ciúntáire agus ó Léirí ar nás bhaig sin ceansan san angach. Agus cad é mar chéad lethe bhí a gin bhíidir úntaach taobh na páirce an son cimid an plas go dtí orla fin tríocht a bhí a cé ón Ilan son fu sí héan ón trí íirecht son ón Ilan son agus ar deir an ceathrú báide a gin an sothaineomh I Bort Farnell, Vicky Wall léach hún bhóine léach na mí agus í sin léach na himmarthan sa roundheag marní bhrean ach gan dát bhí neart immert uig son chomá Címid an son Thompson, Címid D. Blaney leis an scór cinúnach son na fuairsaí treis chuige ceathair neomad ach ní amháin an scór son ó D. Blaney ach cad é mar chadaíocht ó Julie Kavanagh Rimerson agus Címid an son Annie Moffat a ran níos Rimerson chluithe bhaire mar duine gur gartúin súlach meidir lábródúil de sin a bheits meach suas agus an corn sáhacha. Níl an áras faoi sin is mór an onar atá go éon chaptain an sin a bheith an seasta le churann ar beáil ach leis an iireachta bhí denteach in sin go háirid le mar chaptain bhí siad treabhlaíonn sin mar chosantó agus is ionta chumá aiceáil le clubbanna Belgar chumá chuis de teach tríd an sin a tóigáil bliana ní bliana agus an rud a smú a hasamach omsa de mar chosantúrin sin bhí sin an ar an na hocrú nuair a hasta beidirnar chuig coolla sean sin le saibh Léirí chumá le orla fin bhí sin an arála cuine na cléigna góchan tosan sin agus té na rudí bunúsacha I gceartán. Well, ha Marie Hickey Uchtran chuman Pelgail na man Husan son agus duine sí an corn son a bhronna ar Annie Moffat go lua ach Címí timpeall an son idir fadan is siúil áideach cad gur féidir ráile ciúntáile bhhaire brise crí ní léon ceisfé an tarna blian as I chéile a choríist tauchaí mór rumpa sa be sé dachar tachtaráis is dulgadí an tobar ríis mar deirtarach a tauchaí mór rumpa son agus tucha siad ar na sé ríis ní léon ceisfé. Tá sé sin fear agus an rud is mú le feiceáil go leor gan na calaní atá Gemmertán beidir nach chud siad feiceán ar na scála na Gemmert go Kirky ach tá na féideochtaí sin antab tá scéal agus an talún antab agus a rís feiceán muid an có-immert sin rud a hasmag an bhirteán inne có-immert leis na glúiseachtaí a le bhí le feiceáil is cínte le ceantáilinn sin hasisiú de chéile agus nuair bhí scórna sppragu le fáteach an sin ar bhí freagraí a tastal thug siad na freagraí sin agus faríir ar lámar seán I bhí nach bútar amháin an agus na numití dearnacha hasún báin sin ar fód bhí siad an cínú gur chuine siad amachíad agus níor tugadún deiscóban sin an scóir sin ála ní a chormú. Well, brise crí de ciúntáile agus le dún bóine an lása agus beidir focail chumá maidir le Sean Boylan a iníon siúd ife ar an banéal níor tháinig sí isteach in bhíh fiche sé ar drom siúd ach Sean Boylan neartléitheanta úntacha feiceige siúd a Bart Talton agus a Barca Chrócaig agus an cinnte go me sé siúd brodúil las a iníon ife an sothaineomh agus go chéann tá buinte amach sin sinní leich na himar ní endát an éair bheith Vicky Wall tí féchin timpeall agus ní léondát an éair féach greibh an cléas son agus an bua son tilte agus a ggóhéach son le trí chéile bhar a cadémar hús leis an lá an dát clé canis na glob síintear fósta teachtach anna chluthe trí chéile a gin chomá. Cínta agus tháinig buine sin an atmosfér crothaí leis an locht féchan a tháinig an seán tháinig siad áir tuspáintas an sin le túsa chuir leis an darnach lifa an can síintear ach mar lumas níos luúthe go leor deisina ag an dá ar an seo le feiceil go méisiad an feimú an level síintear béadún báine á dhéine sin an blin thugan ach leis an ráid a bheannach fecinn tú go le an chóras a gaibrán ar atá forinimir sin na tatan an lábhanúcht ar fátacha sna cuaigí éagsúla bhíacha agus a rís go Vicky Wall mar lumáid gradam anáir tiltte go maithacha. Ní léon dát an éair fé fuair sí annach chúpla scór ach an tíon nach chuir sí a bhaim
an gluthe chomá agus inis is stáilm Marie Hickey samgutí an corn a bhrun inis Annie Moffat agus tá go dain agus an cúpla pictúr Jerome Quinn and son an fi seo lacha geisiú agus sportsfáil chomá agus an corn me an áda sa spéir Higa Annie Moffat captain Bún Boine agus cadé mar cha agus cadé mar chomórtas agus tres slú ó chrí le Dún Boine agus Annie Moffat. Agus Annie Moffat I tres slú lena cólacathe agus gan dát brise cría chun táil son nach cinnte. Cúpla túrim deire witches mar se bhhaire trí chéile cadé mar chluthe agus stocha beidir cluthe go den scá fós roin an so hinneomh agus well ha cornháin mihile gon den bhí bhfuil deis ag cornháin eile beidir a hadáine go corcaig bhfuil deis bháin eile ag manistan na móna ó chorcaig am hranóna. Ceapan go deisach a cínteach tá rud a cínte rála an sin go mé an chances múin sin ag caran a gona an go maióach. Feice muid lenas tús ítachán leis agus ord chaid an immer leis agus is cínte go manúid tanna was an darna chean chomá. Ní leant out an nechar fé sin bhfuil wumsa Marcus ó buchla me chéad bhíle buchas de bhhair an som haunta agus lib sé dechar an gléas a cadé mar chluthe bhí a gin agus le cúnamh débe chluthe dír chomahagan begáí níos déanaí be an cléas an na tachuibh ag a féchan na car ní bheise lína beise an delafíir TG car ach pelnaán beo fósa tachuibh chluthe canis na glob sa rád síir carún na gan ó bhío manistan na móna ó chorcaig sin tachuibh gan bhfuil a chuim se Marcus ó buchla is mar ní brenn am haunta gur mag a bheslin buin taine was tróna.